Wel, prynhawn da bawb. Dyna chi ddechrau da unwaith eto i gychwyn y bedwaredd sesiwn a'r sesiwn Sbaeneg olaf yn y modiwl yma. Diolch yn fawr iawn i chi Ysgol Pum Heol am eich clip fideo arbennig i ddechrau'r sesiwn yma. Mae Lleucu Haf yn ymuno gyda ni heddi yn barod i arwain ni trwy mwy o Sbaeneg. Falle bod chi'n sylwi bod Huw yn edrych bach yn wahanol heddi. Wel, Siwan Richards ydw i a fi'n gweithio gyda Huw. Nawr, athrawon, bydd e-bost yn holi am eich adborth chi ar y sesiynau yma a gwybodaeth am sesiynau Almaeneg gyda Christian Günther o Brifysgol Abertawe yn eich cyrraedd chi ddechrau wythnos nesaf, so edrychwch mas am y rheini. Nawr te, fi'n barod i ddysgu bach o Sbaeneg gyda chi ddysgwyr prynhawn 'ma. Prynhawn da, Lleucu, sut wyt ti? Wel ie, prynhawn da, Siwan, neu bore da fan hyn yma yn Bore yr da. Ariannin. Dwi'n dda'n ia- dwi'n dda iawn, diolch. Sut wyt ti? Fi'n dda iawn, diolch hefyd. Lleucu, barod i fynd i ddysgu bach o Sbaeneg. Bueno, entonces vamos a empezar. Arrancamos hoy. Nod y wers. Be dyn ni'n mynd i ddysgu? ¿Qué vamos a aprender? Bueno, dyn ni'n mynd i adolygu rhifau o 1 i 10. Dyn ni 'di gwneud hynny'n barod. Dyn ni'n mynd i wneud sgwrs bach, faint o'r gloch ydy hi, ac yna gofyn ac ateb y cwestiwn, beth wyt ti eisiau i fwyta? Bueno, uno, dos, tres, vamos, vamos, vamos! Un, dau, tri, bant â ni! Escuchen y repitan. Escuchen y repitan. Gwrandewch ac ailadroddwch. Bueno, entonces, ¿qué quieres comer? Muy bien. ¿Qué quieres comer? Muy bien. Una vez más, unwaith eto, ¿qué quieres comer? Muy bien. Felly y cwestiwn, beth wyt ti eisiau bwyta? Beth wyt ti eisiau bwyta? Muy bien. Ay, sí, quiero. Ay, sí, quiero. Muy bien. Una vez más, unwaith eto. Ay, sí, quiero. Muy bien, da iawn chi. Felly, ie, dwi eisiau, ie, dwi eisiau. Cereales con leche. Muy bien. Cereales con leche. Muy bien. Una vez más, unwaith eto. Cereales con leche. Muy bien. Felly dyna ni. El desayuno, brecwast, os ydych chi'n cofio'r wythnos diwetha. El desayuno, brecwast. Muy bien. El desayuno, brecwast. A las siete, am saith o'r gloch. Saith o'r gloch, son las siete, am saith o'r gloch. Muy bien. Siwan, beth sydd nesaf? ¿Qué más tenemos? Siwan, ¿qué más tenemos? Ay, muy bien, gracias, Siwan. Escuchen y repitan. Escuchen y repitan. ¿Qué quieres comer? Muy bien. ¿Qué quieres comer? Muy bien. Una vez más, unwaith eto, una vez más. ¿Qué quieres comer? Da iawn. Felly, beth wyt ti eisiau bwyta? Ay, sí, quiero. Muy bien. Ay, sí, quiero. Muy bien. Una vez más, unwaith eto. Ay, sí, quiero. Da iawn chi. Felly, ie, dwi eisiau pollo y verdura. Muy bien. Pollo y verdura. Muy bien. Una vez más, unwaith eto, pollo y verdura. Muy bien. Felly, pollo y verdura ydy cyw iâr a llysiau. Cyw iâr a llysiau. Falle bod rhai ohonoch chi'n cofio'r gair yna, verdura, o un o'n sesiynau blaenorol ni. Pollo y verdura. Felly, ¿qué quieres comer? Beth wyt ti eisiau bwyta? Ay, sí, quiero pollo y verdura. Oh, gwych! Ie, dwi eisiau cyw iâr a llysiau. El almuerzo, el almuerzo, os da chi'n cofio wythnos diwetha, el almuerzo, amser cinio. Eh, mediodía, eh, mediodía. Mae'n ganol dydd yn dydy. Eh, mediodía, mae'n ganol dydd. Muy bien. Siwan, ¿qué más tenemos? Gwych! OK, dyn ni'n mynd i, dyn ni'n mynd i wneud cân eto wrth gwrs, ond dyn ni'n mynd i ddysgu, dyn ni'n mynd i fynd dros trefn y gân heb y gerddoriaeth i ddechrau efo. OK? So, escuchen y repitan. Gwrandewch ac ailadroddwch. Bien. Ydych chi'n barod? Listo? Sí. Bueno. Son las 7. Son las 7. ¿Qué quieres comer? ¿Qué quieres comer? Ay, sí. Cereales con leche. Muy bien. Felly byddwn ni'n gwneud hynny ddwy waith. Dos veces. Vamos a hacerlo dos veces. ¿Ok? Eh, mediodía. Eh, mediodía. ¿Qué quieres comer? ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verdura. Ay, sí, pollo y verdura. Gwych! Ie, cyw iâr a llysiau. Felly, cyn i ni wneud hynna gyda'r gerddoriaeth, dyn ni'n mynd i wneud e unwaith eto, a wedyn gyda'r gerddoriaeth. Bueno, ok, escuchen y repitan. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Muy bien. Eh, mediodía. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verdura. Muy bien, chicos, da iawn chi. Felly, dyn ni'n mynd i wneud e gyda'r gerddoriaeth, con la música. Entonces, levántense, vamos a bailar. Codwch, dyn ni'n mynd i ddawnsio a dyn ni'n mynd i ganu hefyd. Bueno, diolch yn fawr iawn, Siwan. Uno, dos, tres, vamos, vamos, vamos. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Es Muy bien, chicos. Siwan, dwi'n meddwl bod ni angen gwneud hwnna unwaith eto. Syniad da. Bien, con la música. Son las 7. ¿Qué quieres comer? ¡Ay! Sí, cereales con leche. Son las 7. ¿Qué quieres comer? ¡Ay! Sí, cereales con leche. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? ¡Ay! Sí, pollo y verdura. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? ¡Ay! Sí, pollo y verdura. Muy bien, chicos, da iawn chi. Felly, dyn ni yn symud ymlaen i ail hanner y, ge, ail, ail hanner y gân. Escuchen y repitan. Escuchen y repitan. ¿Qué quieres comer? Muy bien. ¿Qué quieres comer? Muy bien, muy bien. ¡Ay! Sí, quiero. Muy bien. ¡Ay! Sí, quiero. Una vez más, unwaith eto. ¡Ay! Sí, quiero. Muy bien. Tybed be dwi eisiau? Ww, siogwr y fruta. Muy bien. Yogur y fruta. Muy bien. Una vez más, unwaith eto. Yogur y fruta. Muy bien, chicos. Felly, beth wyt ti eisiau bwyta? Gwych! Ie, dwi eisiau iogwrt a ffrwythau. Iogwrt a ffrwythau. Faint o'r gloch ydy hi? La merenda, la merienda, amser te neu amser snack fel nathon ni wneud wythnos diwetha. Son las cuatro. Son las cuatro. Mae hi'n bedwar o'r gloch. Ai, Siwan, ¿qué más tenemos? Beth arall sydd gyda ni? ¿Qué más tenemos? Muy bien, muy bien. Muchas gracias, Siwan. Entonces, chicos, escuchen y repitan. Bueno, ¿qué quieres comer? Muy bien. ¿Qué quieres comer? Muy bien, da iawn. Ay, sí, quiero. Muy bien. Ay, sí, quiero. Muy bien. Tybed be dwi eisiau? Beth ydw i eisiau bwyta? Ravioles con salsa. Muy bien. Ravioles con salsa. Muy bien. Una vez más, unwaith eto. Ravioles con salsa. Muy bien, chicos. Felly, raviolis gyda saws, gyda saws tomato, salsa. Bueno, entonces, ¿qué quieres comer? Beth ydw i eisiau bwyta? Ay, sí, quiero. Ia, gwych, dwi eisiau raviolis gyda salsa. A ydych chi'n cofio'r gair am swper? La cena. La cena. Amser swper. La cena. Son las seis. Son las seis. Mae hi'n 6 o'r gloch. Amser swper. Bueno, Siwan, ¿qué más tenemos? Beth arall sydd gyda ni? Wel, wrth gwrs, geiriau ar gyfer y gân. So dyma ni y patrwm dyn ni'n dilyn ar gyfer gwneud y gân a'r ddawns. Bueno, entonces, vamos a escuchar y repetir. Bueno, a fel yr un peth o tro diwetha, dyn ni'n mynd i wneud hyn ddwy waith. Entonces, son las 4. Son las 4. ¿Qué quieres comer? ¿Qué quieres comer? Muy bien. ¡Ay! Sí, yogur y fruta. ¡Ay! Sí, yogur y fruta. Muy bien. Newn ni wneud hwnna unwaith eto, dwi'n meddwl. Unwaith eto. Son las cuatro. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Muy bien, chicos. Da iawn chi. Falle bod chi'n sylwi ar y ffordd yna dyn ni'n dweud iogwrt, siwgr, siwgr dyn ni'n dweud yn Sbeineg yma yn yr Ariannin. OK, nesaf. Son las seis. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Muy bien, chicos. Una vez más, unwaith eto. Son las seis. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Ay, fantástico, chicos, y profesores también. Da iawn chi, blant ac athrawon hefyd, dwi'n siŵr. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Be dyn ni'n mynd i wneud? Por supuesto, wrth gwrs, dyn ni'n mynd i godi, dyn ni'n mynd i ddawnsio a dyn ni'n mynd i ganu. Vamos a levantarnos y bailar y cantar. Uno, dos, tres, vamos, vamos, vamos. Son las cuatro. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las cuatro. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las seis. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Son las seis. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Ay, qué bien, muy, muy bien, chicos. Y profesores también. Bueno, una vez más, unwaith eto, a wedyn ni'n gwneud y gân i gyd gyda'i gilydd. Barod, Siwan? Listo? Son las cuatro. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las cuatro. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las seis. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Son las seis. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Ay, chicos, muy bien. Bueno, so ni'n mynd i wneud y gân yna i gyd, ond cyn i ni wneud e i gyd drwy draw, dyn ni jyst yn gyflym yn mynd i fynd dros yr eirfa i gyd. Okay? I dros, dros yr eirfa i gyd. Bueno, a cofiwch, dyn ni'n wneud pob un rhan ddwy waith. Entonces, escuchen y repitan. Escuchen y repitan. Bien. Son las siete. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Muy bien, chicos. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verdura. Muy bien, chicos. Son las cuatro. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las 6. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Super bien, chicos. Bueno, just fel bod i atgoffa pawb, byddwn ni'n gwneud pob un rhan ddwy waith, a just i fynd dros yr eirfa, just rhag ofn bod 'na tipyn bach o ansicrwydd. Felly, mae hi'n 7 o'r gloch, mae hi'n 7 o'r gloch, beth wyt ti eisiau bwyta? Gwych, hwre, dwi eisiau cereal a llaeth, cereal a llaeth. Mae hi'n ganol dydd, mae hi'n ganol dydd, beth wyt ti eisiau bwyta? Ai, gwych, ie, dwi eisiau cyw iâr a llysiau. Yna mae gyda ni, mae hi'n 4 o'r gloch, beth wyt ti eisiau bwyta? Ie, gwych, dwi eisiau iogwrt a ffrwythau. Ac yn olaf, mae hi'n 6 o'r gloch, beth wyt ti eisiau bwyta? Ie, gwych, dwi eisiau bwyta raviolis gyda saws. Bueno, nawn ni wneud y gân yna i gyd. Entonces, chicos, uno, dos, tres, vamos, vamos, vamos. Levántense, vamos a bailar. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verduras. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verduras. Son las 4. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las 4. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las 6. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Son las 6. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Ay, super bien, chicos. Muy, muy bien. Da iawn chi. Felly, Siwan, dyna ni, diwedd y gân. Oes amser gyda ni i wneud hi unwaith eto, ti'n meddwl? Pam lai? Dere ni Pam mynd nôl. lai? Bueno, unwaith eto. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Son las 7. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, cereales con leche. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verduras. Es mediodía. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, pollo y verduras. Son las 4. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las 4. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, yogur y fruta. Son las 6. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Son las 6. ¿Qué quieres comer? Ay, sí, ravioles con salsa. Ay, muy bien, chicos. Da iawn chi. Siwan, ¿qué más tenemos? ¿Qué más tenemos? ¿Qué tienes ahí? ¿Qué tienes ahí? Beth sydd gyda ti yn fanna, Siwan? O, wel, diolch Lleucu. Yr heriau sydd gyda fi fan hyn. Chi, fi'n siŵr bod chi wedi gweld digon ar rhain gyda Huw. Mae Huw wedi danfon nhw i chi athrawon ar e-bost, yr heriau, y dolenni i chi ymarfer yn eich amser eich hunan. Cofiwch eich tagio ni yn defnyddio'r hashnod Sbaeneg Lleucu ac wrth gwrs y ddolen Kahoot i chi gael ymarfer a chwarae nôl.